Mae gan Fenter Gorllewin Sir Gar 2 swydd newydd sbon yn rhan o gynllun Kickstart Mentre Iaith Cymru. Felly, os wyt ti rhwng 16 a 25 oed, dyma gyfle gwych i ddatblygu sgiliau ar gyfer dy yrfa. Fel menter, rydyn ni wedi penderfynu ehangu'r swydd i fod yn llawn amser, ac felly yn recrwtio 2 swydd o 37 awr yr wythnos. Rydw i'n swyddog datblygu i gynllun Profi, ac mae'n prosiect ni yn chwilio am unigolyn i ymuno â'r tîm, ac am benodi person i gynorthwyo gyda'r broses o greu cynnwys digidol, sydd yn addas i bobl ifanc i wella eu sgiliau byd gwaith. Rydyn ni'n awyddus i benodi person ifanc sydd gyda sgiliau digidol gwych, yn ogystal â sgiliau o weithio mewn tîm, ac i gyfathrebu yn effeithiol yn y Gymraeg a'r Saesneg. Felly, os bod diddordeb gyda ti, cysyllta am fwy o wybodaeth, neu ymgeisia am y cyfle cyffrous yma.